taevas lendab, en tule laseb kanda, nii iial anna alla, sest ta teab, mida tegema peab. Tere! Mina olen Kelli ja mina olen Väätsa kooli õpetaja. Ja mina olen Pipi-Loore. Mina olen Väätsa põhikooli õpilane. Minu kooliaasta algab sellel aastal juba 29. augustil, sest toimuvad maailma kõige ägedamad stardipäevad. Aga me vajame veidikene teie abi, et kõik need ägedad, esinejad ja töötoad saaksid meieni tulla. Selleks on võimalus sinul minna hooandja lehele ja otsida Väätsa kooli stardipäevad ning link jookseb siit alt ka läbi. Sinul on võimalus olla osa meie projektist, olla osa meie stardipäevadest. Ole hea, tule anna meile hoogu. Kui sa annad meile hoogu, siis üks väga mõnus kingitus ootab sind siin Väätsa kooli mõisas. Nimelt, mina ja Pibi kutsume sind meie kontsertile ja me võtame Raidi ka kaasa. Anna meile hoogu! Las lenda! Seiklustesse jõuda, sest ta teab, mida teeb.